Salam, salam, salam ya jamaa. Ndjaparo elewa hata uveke, ulaba, ujinga, umavu maarifa ya mndru yahamba ngufanyo siasa, yadjidaiyo ya ukaya ngudai unafasia, demokrasi, daula ya haki, ikao nguanzimio maudu yadje yatsagulwa, yadje yende harumwa voti, yatsahe umera, hau yatsahe udéputé, hau yatsahe uraisi, hau ya nde ze namna za voti zontsi pia za urenga dhwamana harumwa entsi. Halafu ndjaparo elewa mndru hama nduwo ya ukaya yadjuwe yandjie harumwa uveke na ujinga wa ukaya ngelazimuo yahimilie wana twabia wa uhimilia wandru, ya ukawazie mndru fulani pvahe ufanyo siasa, baha ridjenge kinyume naye, yazilwa ya mzie yatsendo mdjini hawo. Yazie mndru fulani yatsendo mdjini hawo, yazaliwa, bahula ndo mdjini hawo, yapvo mndru fulani yalo kinyume naye, yatsende iho. Na pvala yengwambo ye mndru wa daula ya haki, ye mndru wa demokrasi, ye mndru wa unafasia, ye mndru wa, hani, mndru ngudjo elewadje anjabu halisi. Donc, ewe, yapvo ngodhwani ukaya maudu, ngodjo kandza wende harumwa voti, ho mdjini hanyu hula, ikao hata ho mdjini hanyu iho wazaliwa, kutsina e majorité, wendji kwatsi ndawe, ngodhwani uka wao ngwadjo kahupveha mera, ho mdjini hanyu haotshe, hau ho mdjini hanyu hula haotshe ndo wadjo kahupveha député maudu, hau ho mdjini hanyu hula haotshe ndo wadjo kahupveha raisi maudu. Nawe ngodjoka handza oshawo udjuhe, wamba ngofanyo siasa, ngodjoka handza uvotiwa, apvo ngodjoka handza udjuhe, wende wandjie ho midjini, ikao ngiho wandru walo kinyume nawe, uwatsahe wahuvoti. Haukaya, uwo ndo unafasia wa kweli. Ndjaparo elewa hata ye hadisi iyo, ya uka mndru fulani atsidjo mdjini hunu, na pvala ngodjoka ho mdjini hula, ngapvo wandru wendji walo ndaye, djabu ko ngapvo walo kinyume naye. Sha uwo ndo unafasia wahe siasa, iyo nde demokrasi ivumbulwao, ndo ukaya haina mndru yakaye na inafasi yahe ya utekeleza izo yafikiriyo, ya hwenda iho yandzo yende, ro wamwandzao, ro watso umwandza, o wamwandzao wamshangirie, o watso umwandza wamke hambali, wake hama kwatsu mwona. Hau, sha ndjaparo elewa wo ujinga, no uveke, no ulaba. Hauka wo ulaba na rizambe, yaho wandru wadingo uhima, ya ukaya fulani, ba nge harumwa yezi, nasi karitsu umwandza, karitsu andze yezi yahe, yapvo yatsidjo mdjini hatru. Na pvo mdjini hanyu iho, ngapvo wendji wamwandzao. Na, ani, yapvo izo wandzao, wo unafasia, iyo demokrasi, hau ngwandzo usise nkodo, hau ngwandzo utebaya. Na o wandru wa daula ya haki wa za kweli, na wandru wa demokrasi wa za kweli, wao waunika nafasi haina mndru yadjuwe, yambe izo yafikiriyo, yaende iho yandzo yende, yaone yandzo yawaone, pvatsina hata mba tabu. Epvo nge, ngamdjidanganyao. Ngamdjidanganyao, nganyina ujinga mwindji na ulaba mwindji, mlenga unuwo. Wassalamu alaikum.